caminando. Bueno, voy yo caminando para el parqueadero. Y voy. Caminando. Porque voy a ir a caminar ahí donde están un puente. Caminando, está por aquí el parqueadero, los árboles, así de bello, así de bello. Allá está la montaña, el camino. Aunque ya traigo arena por todos lados, pero vamos a caminar. Ahí vamos. Miren qué bello. Naturaleza es lo mejor que hay.